Tigana na mangana ayuane na sensemo ya siasa nigo chinga kechio omubunge onyalibali chache Richard Tong'i anyara kogendera neganga yogosira bana bali batali kwenyara anene aso kunyara gosira chisemi maiga yoko watoka chibasari gochi ase abana amona amenyi bensemijo omulike to Petronira Mukeira na roboti rwa senchira yogwekiranu. Omubunge onyalibali chache Richard Tong'i niga chakiri omorobeli obwoko enda na chibasari meye chiwodi au ase bunge yuo ase kirenga kereko bakonya aboroki wakurwa chiamati chintaka ere osira amasomo abo neke egweke nene na nyasakera gusesina nabana nabo barayitwara mahitaji amange lakini itari sababu yo korora bobe ine sababu yo guchengera nyasaye na kumwakira mbia mono ase ke egwekyo ambale bakorikia abana bataranyora ntinyasaka atoire nonye efisi gutumiga na manganande ekitari gento toko mwakira mbia mono tenyarangi Elizabeth Barongo Nyabuto Eunice Gesare Kennedy Geoffrey Nyabuga Mumanyi chinga kiechio nigo Tong'i amenta goteba buna okoenda no kwogwe chibasari nigo korabo gwekene gwanchirire gutaiyo erio goikera enambe nyinge ya boroki wa bakonyoro bakonyobo tieta ngakero mugambi uregaiga elist ya bana be sublocation yaye happy niso tatkero moibo ritama ta chako ngainunga aye ya otera rurekana nga ngeri etari ondiyo onye eri etari ro ase list eri yecheki ya oneroro mwanyi gubori nigo abaiboli bali baikera nase ogochakigwana okoenda no gweji basari echio bamwakera Tong'i ngambuya asoko bainyora okembia mono ebirie bya tokoreire na ndi togendere kogoka asiri tikoria rero acha tokorera machabu bia mono naende na bora watanga ningo okokora ne nkore ndabu onsinya sawo gwakana ntumwe na bantu nabo turakwane boire tukwane emenu bosa lakini tokugusaba amaya ari gwakorire na ari ogenda tokukora nyasa kubwatesi ebirangana byao bikira ne togwanjira bia mono tiganya sawo oborayo buya na magenderero nigo Tong'i bono abasaba kumusira ase ntunda ya kabero buna omujumbe obo etereki amagya Jubilee ase amotogi omurai bwense Uhuru Kenyatta ase oborayo buya ingo tura nyasa ngo bwanjereri ororo osabona gaki na inde nyasa karago kuna senchera ya masabo nando yuke ngote ngo mumuro yo Tong'i ogesa sobisi CDF yakaena ni rubuno mune ryogo muno bora obo saro abantu bakamonyera ni oko bwangane no secretary nenenga anyarebe no gwete leta ka fomu kao imete nkoko ireranda so muchumbe bari baito president njangaro wetu gwanje ni obonna sana president nante am sure gwanje ni obujangaro gati tari nje ya rogati nyari bari ya rogati okoya masikani mugwate nenjera mwakorire bindo byeino president in the history ya Nyaribari in the history of Gusii omonto motanganya cyo leta mine chairman ya defense na foreign affairs ya do monto teneta ba mi ba Kenya bonsipi o teneta ba ambassador bonsipi ba mumbu na ba Kenya akoro kunyaga Katongo Petronira Mukeira, Ndizi TV.